O lele ua balu tau e le tai au maneaso. Wa ua mapue ua tu matietie ua ula fo'i maua maulunga. E yo el ta ofi o leo ua atua usu le tai au. Awa o lele ua osa osa itumu pa ia mamamalu apo mata o Samoa. Awa pa ia fale malo o pa ia fale atunu. Ai matua le tu awa le tala le lei. A lea ua au I matangi ala lua nei. Pa ia na whailo le sai ngā lau whai atu mua. E peo whaiva ia whawai lili le alo mangu tia. Ai o le pāna le so. Peo tala I whaiva ma naia le ainga le tai. Whai maina ta oto a se ala o. O le maa whawhua ngalu. E loa ai le vailuanga le tai. Mai le utu vai tofo I ai se tau tai. O pa ia fale malo le fio lo fionga le au le malo tuto tasi o Samoa. A fio le fionga I sui o fono sui tofia. A fio lo fionga le tamaitai palmia. A fio lo fionga le li sui palmia ma le malo le kapineta. A fio le fonga le fono au fai tula fono Samoa ma le mamalo le palemene. A fio lo fionga le famsinsili ma le mamalo le whamasinonga. O pa ia a fifio whaululunga o tanga luenga uman malo whalapa putonga tumaoti pisinisi ma kampani. O pa ia whale atunu le a fifio tama ma inga. A inga ma la tau tama le usonga atu mua ma pule itu au ma la taua a inga ile tai ma le vaa o fonti. Matua le tu awau pa ia faltala le lei. Le suo sunga tai fono ka le sia ke sia no umai Samoa. Ai le lava loa le ainga sale vi. O lo fa fale le malu ma fa va tu ia. So sa fio ana, so se no awale tau suina le vai o le ola. Afi fio le pa ia le valaulia. Ai le pa ia lasi male maave se o tatou fatasi le nei tai au. O pa ia au singa tā ia ua matalupe ai nei le seunga. Male mata ngā afa whapona o ngafa. Afi fio maia maliu maia susu maia tala maia au. Wha malo le langi matafi. Wha malo le soifua manuia i le nei tai au. Talofa lava and a very warm welcome to you all. Your Honorable Deputy Prime Minister, Cabinet Ministers, Excellencies of the Diplomatic Corps, distinguished guests, ladies and gentlemen. On behalf of NPF Board of Directors, CEO, management and staff, it is indeed a privilege and honor to welcome you all today. We thank each and every one of you for your presence here with us as we continue to celebrate NPF 50th years anniversary. Talofa lava and welcome. Ole fa moi moi wa taunu. Ole la au leo le soifua. Manatu lea. E au lava o na tātou whaamua mea I matau sā. Se o tātou moli la palapa o malo. Mo moli la au I whangaa, sa I tātou sulaina. Ma pati patia le anga le lei o le atua ia I tātou. Me lea, ma lo wanganga whalo alo, te wala au atuai lau sunga le li whaiwhau. Lau sunga, a whereti wili, mo le tātou tapo inga, le nei tai au. Malanganga whalo alo, lau sunga le li whewheau. O le suafa manu malo o tātou oli o Yesu Keriso, o te whaatalofa atuai, I le paia ma le mamalu lasi o le awhia o le nei tai au, ia e meise fo I Samoa o lo whaafonga mai. O le mea moni, ua tele lava upu I manu, ai titi upu I mala. Awa lele ua tu pou
ma ua tu mati e le matango fie o le alofa ma le anga le lei o le atua ua mawhai au tātou au ia le nei aso ma le nei wha moe moe a tau le upeli auro e leo se mea i titi pe whatau wa a toa le 50 tausanga o so se whala putonga o se matatia e tau aloa tele au nei aso ua tele lava i tua inga upeli ese o loo wha manatu ina ma wha ilonga ina e le lalolangi ma Samoa nei ua iei le upeli si liva o le 2.5 tausanga ua iei le upeli o le maamumu o le ruby 10 tausanga i o le ua iei le upeli auro e pe o le tātou iei le nei aso whaelonga ina o le 5 tausanga o le nupi wha ai mai se foi o lo iei le upeli e tau o le upeli tai mane o le 10 tausanga e pei o le tātou wha na tuina fo i le nei tausanga le 10 tausanga o le malotu to tasi o Samoa o lo iei foi ma le upeli e tau o le upeli wha peleti niuma ia po le platinum jubilee ia o le fitus 10 tausanga le nā a le mau o le tuspa ia o le upeli lava ia e whaasino e le atuanga o le 5 tausanga o le taimi lea whai mai a au lia loa le 5 tausanga whai mai e ili wha umi ma whata milo le pū i le nuu atoa ina ia o lātou i loa ina ma wha ilonga ina le tau nuu mai o le upeli ka tonu o le nei hoi tai au o le ua utou whaafonga ma tātou whaalongolongo i le whaili mātango fia li malu o le malo ia e mai se fo i pū o tā vale teu ina ia o le nā lava o tātou whaailonga i nai le o mai o le upeli le 5 tausanga o le nupi wha o le upeli le mau o le tuspai o le taimi o le reset ea po le taimi fo'i o le renew o le tausanga fo'i e whapea e fo'i e le tangata ma mea uma i lo lantou whaasino manga o le taimi e tūsa o loto ai tangata ma mea uma mai noa tanga sa iai mua au le upelifo o le tausanga o le totongo ae o le ola fo o na ua tōpu e poe mai whamanuianga a le atua au te manatu o se a onga le leifo i lea moi tātou o le whe au o le upeli o le whe au o le whafowina ma le sa o le tonga ai le ngata i le nā o le whe au fo i o le totongo ae o le ola fo awa o te tele na ua whamanuianga a le atua tātou vi ia le atua ona whamanuianga e tele o tātou mo e awala mai ni nei whalapo tonga o le nupi wha e ai manuia tele le samina o le upeli auro o le nupi wha e le nei tausanga tātou tudalo le li i e lo mātou atua e sili ese lava lau a fio e matautia lava fo'i oe i o vi inga awa e tala mai e le langi lo mamalu ua wha iloa fo'i e le vani monimo ma le foafoanga atoa o ngā luenga mamana a mātou manatu i au ngā luenga mamana uma ua e whaia o na ofo lava lea o mātou loto awa se a ele tangata ua e manatu mai ai i a te ia ele oso mātou malosi po oso mātou fitafita a o lou lava nganga ua mātou ola ma manuia ai whaafitai tele mo le nei aso ma le nei wha moe ua tau nuu i le manuia o au wha manuianga ua mātou tali sa paia
Malo alofa ua le mavae ma I mātou. Le ua mātou whaafetai atu ai. O mea uma foi ua whaatino ina I le nei aso ua le lei ma ua mātangofi. Ia whai na walea ma uwi inga e whaapau. Whaafetai mo le nupi wha. Mga luenga le lei uma ua whai e le nei 5 tausanga. Mo le manuia o mātou tangata ma si o mātou o tunu o Samoa. Ai ua lawa ne I ate I mātou. Ai atu ina atu pelevi inga I lou suafu. Ono lou alofa ma lou wha mao. Wha manuia mai le nei au fia. Ua wha tasi mai le nei aso. Ia e wha manuia fo I le au malu o le malo Samoa. Wha pia fo I le tawhitolu o na whainga malo. Ia manuia wha la tonga tanga luenga le malo. Ai me se fo o pisi nisi. Ma e kale sia uma o e o mwhai o na wha tasi mai le nei aso ma le nei wha moi moi. Mātou talo foi na I e wha manuia. I le ngā luenga e kale sia es. Au ale manuia o le mātou tunu. Manuia whaiva o le pulenga ma le au whai ngā luenga uma lupi wha. Au a se lumana I manuia o mātou tangata. Au mai alo alofa tu noa e ala ia Yesu Keriso. E wha mamai nai I mātou. Ini a mātou se mani o mātou leanga. Ua whaia I o lunga. Tātou malau fio le nei aso. Maona tau alu manga uma. Se taimi foi o le a mātou ta ape. Tai saunga le mua e lau fio I mātou I mea uma mātou te anga I ai. Ao la mātou te talo lea. E ala I le suafa o le mātou o li I ma le whaola o Yesu Keriso. O le manuia ma le file mua o lau fio le atua le tamaa. Ma le alo, ma le anganga pa ia. Ia I lunga leo I mātou uma nei. Ma lunga o le nei lalolangi ma le fuafuanga atoa. Nei e whaavavau lalo. Amen. O lea ua maea whae I rangi le tō wha ma le anganga o nei tai au. E pei o whaiva sa whenga iai le sunga le ri tai o sauninga, sunga le ri whaiwhiau I a Ferretti Willi. Manatu o lea fōi wa soa ia ai o whinangalo le whatu o le whatau tainga. Ia tau ia ina ia salefu na tuu moe. Whaftai tele lau sunga le ri whaiwhiau, lau sunga a Ferretti Willi, whamalo whai o le whaiva. Alo whangia pēr le tua lo soifua lau le lei. Utu popo ina pēr mai langi, lo wala au wina, a wāni anganga stele mo ia malona whinangalo e whavau, whaftai tele lava. O le vahenga le nei o le tātou Paul Kalame, o le au tau whafonga, ma tātou whalongolongo ai I le launga au tū o le nei aso. Le wala au atu ai ma le anganga whaloalo, I lau fionga le ali sui palimia, lau fionga tuala Bonifacio tuala, mo lau saunoanga au tū. Ladies and gentlemen, our keynote speech will be presented by His Honorable Deputy Prime Minister, Honorable Tuala Bonifacio Tuala. Lau fionga sui palimia. Ele susua lau sunga le whawhengainga lau sunga Reverend Afriti. A fio le mamalu o Minister o le Kabineta. O sui o le Malta, whaitu la fono Samoa. A fio fionga I whaururunga o matanga luenga. Whala tonga tu mooti o lo tātou malo. A fio le pa ia lau walau lia ma Samoa o Tapoto. Fio lau fionga le taitai fono ma le komiti whatonu. Ai ale sua lau sunga le pulisili. Ai meise le pulenga ma le mamalo le au whainga ruenga le tātou whaalapo katonga. O le whaaputunga tupe mo le lumana I manui o Samoa. I would also like to acknowledge the presence of the Excellencies and also the representatives of the diplomatic corps this morning.
O lea ua mai na lui le lofi le upu. Sai le amatanga na lufi whalumanga. Whale nganga le upu li utino tangata. O lea ua tapa ipu le tua whasua malama. Peiona alanga ina e nana aunga whauina le neita e au. O lea tua o manuia ia. Ia sanga tului le whaunga i lau sunga. A wale whenga iai ma lau wala wina. O le so, wa pai le pula le maota na le motusa, ai lau I ula le maota na ia moa. O le o se tai au ni au penga te tanu iala. O se tai au ni upenga o ni taua, te tanu mia iala. O le o se tai au fo'i o tō whala inga whaadu aruo. Ai o le tai au le malo a fua, malo o maua. Vi ia le tua. E iai le manatu, o le ata alolo ia pa ia ma mamalu le atunu. A wā o Samoa wa ungo na tofi. O mamalu e amata mai le tai sama o le tui manua. Se pa ia filio politu na tau ilo I manu. O manu o malo. Lea o titi tono I malai nei. Maua popula matango fiai. Matangi ala lua. Ai mata sani lo tātou tai au apa wila. O la le poto o Solomona, o le wha moe o taunu o la au leo le soifuola. O le nganga whawhitai le tua le nei tai au, o na ua mwhai o na wha taunu ina ma le manuia le nei wha moe, o le tātou wha la potopotonga. E ala lea I le savali wha alo o ta vale tau ina o wā lava le whamana tuina o na yupeli olo o lona 5 tausanga o lana au aunanga isi o tātou atunuu ma le tātou mālo Samoa. E oi lava ina ua tautua penga lona whamana tuina o na o vavao whamai sa whenga iai mo lo tātou mālo ai momoli le nganga whawhitai le paia o le valaulia ma Samoa o poto. O mawhai o na moli mawina le nei wha moe o na o tau a whiwhia mai matala mai a ao o mau lungai le so. E whia whawhitai fo'i le sao taua o nisi o matanga ruenga mwha la potonga tu mooti o le tātou malo a meise e ka le sia ma bisinisi o e ua mawhai o na whatasi mai le nei wha moe. Whawhitai le tali wala au le whaatala ula atua le komiti o matango fiai le whamoimoe le so. O le whawhitai whapitoa I le awhionga le taitai whono ma le komiti whaatonu le susunga I le pulisili le pulenga ma le mamalu le awhenga luenga a le nupi wha o na lo o tau ngā pātia I le tau mawhainga o le nei whamoimoe matango fie o tino ai le so. O whamalo le ngā rulue, e iai lau tautununga, e le ititi lo tau sao, e le tautuaina o sio tātou atunu. Ai maise le langolang sua I le malo, mana ngā ruenga whatino, mana ngā ruenga whaipea. O le tatalo I le nei tai au, atuama le fua ma tatala le filialii, ia folau I langi mā lau sunga I le taitai o le sauninga. Ia tautau I foi, le atua, e le tape atu le nei a fia, I nei a taunu manuia I a fioanga ma ainga o lo whaamui mai. Ia ngana rei pēr le atua le paia o lo tātou matanga ruenga le nupi wha, na ia maua pēr lo o tau balosi, masanga wha lau I tele inai lo o tau sila fia, e wha au ai tiute ma whaiva o walau inai o tau. O le toi upo le nei tai au, Ia leo se ua na fua mai manua, po se ua na tutongo ae o lau whanua, a ia manu whaifo mai langi, manuia o le so. Lau whioga le taitai whono ma le komiti whatonu, lau susunga le pursili, le pulenga ma le mamalu le uwhainga luenga le nupi wha, e meise pa anga wo mai masani wa lango ina le nei wha moe. A vea ia umasui o le tātou malo,
La fionga le tamai tai palibia. Ai meisa lo tātou kabineta mātou te whapea tuaili nei tai au. Ia manuia le whamana tuina o le iupeli iolo. Lau 5 tausanga nupi wha soifua. Ia te msalo ia le aunga leo au te olo whatatali ai le tō tele o tātou le nei tai au. Ia o le lola wina leo tātou whailonga. Ia mai la tau maua le tūranga mua e tau tūranga tolu. Ia malesi vaenga. Malau atoi manehang whalalo lau whionga le likomsina, lau whionga au apau longotino. Mo le lola wina o tātou tongu, lau whionga. Ia paftai lau sunga le whonga laso. Ia ele I tōraro wina ia whailonga fōi o tāwale te wina nei tae. Ia ele I whaingo fie fōi le naruenga sa whaatinoina e whamasino. Ia tamanatu, ia la le te o sa whamtaranga I pa ia mo malu nei tae au. Leo mai ona pai o whanua. Ia malu tātou tae au. O te manatu ia o le a tanga isa o loa I le whamoe moe o nei tae au. Ma o le a mata mai le whailonga lona tolu. Lua ia ona tātou o toila ia lea I le tāwale teu wina. Ua whapeo le whamonuina pe o siri whamoe moe o nei tae au. O le tāwale teu wina ua ia mauaina le tūlanga tolu. Ua maua lea e le Samoa Stationery and Books. Vale o ia mawaina le tūranga lua, ua maua lea e le autaravau e whakasa a pia. Ia male aunga o te o le sopo le tāwale tauina ua mawaina le tūranga mua ua maua le South Pacific Business Development.